Tu hi kan buai thluahmah mi hi mah le miphun pakhat chungah phu hnih kan i tukmi hi kan ngaihchia ngai, kan lungkawi ngai. Uh, hi rian kan ṭuanmi ah hin kan thinlung retheihmi hi kan khing a rit bikmi si, kan mitku a voi khawh lomi le kan thinlung a fak bikmi si. Hi piatana zei ruang ah dah chuah tiah kan ruah tikah keimah ka hmuh ning in cun lene kai pawl piatana si. Mipi kan piatana si deuh rua hnga maw ti hi ka ruah ngai. Mipi hi mah hi lene kai pawl an tuahmi piatana hi mipi nih kan pommi si maw ti hi ka ruah ngai. CDM pawl nih kan pommi si maw ti ka ruah ngai. Nupa nih kan pommi si maw? Biaknak lei nih kan pommi si maw? A si theng tuk hnga maw caan caan ah ka ruah pah. A fiang te cu census vei data zong cu mipi lung cu atu tan ahcun kan lak khawh lo le chalet pawl kan lak khawh lo le asinain kei ka hmuh ning ahcun lenne kai pawl ruangah mah piatana chuakmi si. Si ahcun hi lenne kai pawl piatana hi mipi nih kan pom maw pom lo silole mipi hi an lung an piang maw piang lo timi hi a herh tiah ka ruah ngai. Cucaah cun hi kan kal dan te ah hin a hram thok tein ka duhmi cu kanmah CC zong hi kan ane chet a ngan tuk in ka hmuhmi pakhat um. CC kan dirhmun hi nihin hi hriamnam nih mipi hruai si lo. Hriamnam cu dothlennak ca lawng si. Mipi kan hruai ning hi cu mipi duh ning tein upadi he phung le lam mipi hnatlakmi in hruai si. Cuti si tikah kanmah CC mipi duhning mipi hnatlakmi upadi le phung le lam tein kal khawh kan i zuam hi Chinland Council Chinland Government a langh hlan nih a um hlan nih CDF hriamtlai pawl nih ocho i an phuasaumi te kha duhsah tein cu upadi in thlen thluahmah kan i timmi si tikah hi kan kong kan lam hi zapi nih an thei lo. Kei ka hmuh ning ka palh sual ahcun rak ngaithiam law Hakha Thantlang lawng nih kan theih. A zei ruangah Kawl holh kan hmang lo. Media kan hmang lo. Cu media kan hman zong ah Lai holh lawng si a theimi lawng nih kan thei ṭhan. A thar nih an thei kho lo. Cu ruangah hin mipi nih duhmi hnatlakpimi kaldan a si timi hi kazakip Laitlang chaklei in thlanglei tiang kan theih dih a hau. Kan dirhmun le kan kalpimi a hau tiah ka ruah. Cu nih cun mipi lungpemhnak pek in mipi ca pei rian an ṭuan hi Chin ca pei rian an ṭuan ko hi tiah mipi nih hngalh a hau. Cute cu ka thinlung ah bia chim ngai le cun atu kan i si CCA CBA kan i ti kan i si lene pawl a chepiu in a simi si tiah ka ruah. Kan pawl si a khah lomi hi lene kai pawl ah khin si. E cu ti kan i si tikah teh a biapi kan i tlaihmi zei si ramri si hika ram tiang hi kan ta hika ram tiang hi kanmah nih kan hluan mi kan influence mi kanmah he aa saimi tiah kan i si tikah hmailei kum 20 ah Robin um ti lai lo CB um ti lai lo CC um ti lai lo Pu Bawi Kung um ti lai lo pum khat kan si te lai ko lai zei si zong ah si ahcun nihin ni kan i that kan i nawn mi zei dah san tlai pokpalong bak he kan i thah kan i nawn mi si ko hna lo maw si ahcun ahodah mual phoh lai hriamtlai pawl zei ruangah dah mah pawl si pawl hi cabuai cungah nan ceih kho lo maw nan i hnih kho lo maw si lo le nanmah nan duh ning nan nam ah kal lei seh law kanmah duh ning kanmah kap lei siri seh law Min Aung Hlaing a dih ni ah unau rual vokte sumthum tha i bia ceih khawhmi si ko lo maw le phak di dor ah chimh khawhmi si ko lo maw timi hi zapi nih mipi vialte theih ding in lam pawl hi holh kan hmangmi siseh media kan hmangmi siseh kan i ceihmi vialte hi siseh kal seh ti hi ka duh ngai. Pumpak i i huatnak nangmah e keimah e timi bia a te toimi cite le mephek ah boi ding si lo a thluanpi a khor ah hin kan kal awk si ti hi ka thinlung ah um ngai. Cucaah cun nanmah tu hika i dirkamhnak nan tuahmi zawn te ah hin nan kalpi duhnak zawn te i ka chim lo sual kho men rak ka ngaithiam u law zei ruah lo pin maka hin ka ruah ka thinlung ah a chuak ngaimi le hika i nupa pakhat dirhmun in ka thinlung retheihnak ka chung i ummi te kha tawifiang deuh tein ka vun langhter duhmi si. Ka lawm tuk hringhran. A cang a tang rihmi can tete ah sehernak ana hi meithal tlaihmi kut chungah siter kan duh lo. Meithal tlaihtu cu dothlennak ana shin Min Aung Hlaing doh ding ca lawng kan duh. Mah te kha a tlangpi si. Cacun ana hi mah le mah kah ding caah meithal a tlaihmi nih aana tlaih in mah le mah kah ding ah siseh, mah mipi ngaihchiatter ding ah siseh, si hrimhrim hlah seh ti hi kan duh. Si hrimhrim hlah seh. Min Aung Hlaing zeitin na kan doh lai? Zeitin a kan kalpi lai? Tawhlan yi long tuah lai. Mipi he aa saimi cu mipi biachahnak, mipi phung le lam, mipi upadi nih kalpi seh ti kan duh caah hi policy deuh kan chim tikah hin kanmah lei hi mah te mah te kan si caah kanmah kan ṭha, annih lei mah hi mah hi si lo caah an ṭha lo timi a chuah hnga ding khi a lo i khi zei kan ti lai mah ca cun chimh chung hi kan duh tuk lo bia kan i sum kan ti lai cu te cucaah cun mipi nih an lungfiang seh ti kan duhmi cu hriamtlai khi Anashin doh ding ca lawng ah hin siseh law hriamtlai nih mipi uk hruainak ah hin meithal piak meithal a barrel khi mipi lei ah hoih hlah seh mah le miphun sinah hoih hlah seh pakhat le pakhat ruahnak aa lo lomi ah hoih hlah seh mah hi kan duhpimi si cucaah cun CDF Mara hi cu kan pommi CC chungah ummi si caah mipi nawl ngeihnak mipi biachahnak mipi nih tuahmi phung le lam ah kal siseh timi chungah um caah hi CDF Mara pawl hi kan pom ning kan kalpi ning mipi kan upat ning aa lo caah kan chungkhat an si kan unau an si kan ruah kan pommi aa lo mipi upatnak in a kalmi kan si timi te kha hika tein langhter ka duh khatalei kong pakhat hmanh chim ka duh lo cun pahnihnak ah AA timi kong hi kei AA ka uar tuk AA ka uar tuk like ka pek peng ko ral an tei po ka uar tuk zeicah Min Aung Hlaing dohnak le na sei yung ka pa sa tiang an phan khawh ka lawm tuk Ka duh lomi cu Laitlang ah nawl an ngeih i kan mipi, Laitlang miphun biachahnak mah khakha upatnak pek loin Lairam chungah a duh in lancawng a kawl i khua a khan lairelmi tu kha kan lung ṭha lomi tu kha si, kan duh lomi kha si. Cucu nihin ni ah fiang te kan theih a hau. A miphun in kan huat lo, A ralkap zong kan huat hlei lo. Kan ram chungah nawl an ngeimi kha kan huatmi si. Cu te hna zong kha kan fiang hau. Cucu peng le tlang dihlak chaklei thlanglei tiang in lungpiang tein nihin ni ah theih fiang hna usih law caan caan ah hin hika Chinland Council ah Chinland government ah meeting kan tuah workshop kan tuah a rak kaimi hna dakaw kan duh ning kan kalpi ning tha te kan chim le Ka dang cu chim lo kanmah CC chung hmanh dakaw mipi ṭha te chimhfian ṭhannak an tuah lo cu mipi he kan ton tikah an fiang lo cu cuacun mipi an fiang lo tikah hruai a har tuk mipi an fiang lo tikah ruah lomi piatana a chuak tuk cucu mipi an fian a hau timi hi tam tuk in ka thinlung ah bia a chim mipi hi puitlingmi khua ruahnak zong kan ngei hau puitlingmi khua ruahnak ngeih ding caah thil tam tuk an theih a hau thil tampi an theih ding caah kan chim a hau Cucu mipi puitlingmi lungput kan ngei lo ahcun a puitling lomi khua ruahnak in bia a chah lai i thil ṭhalo tam tuk a nung lai. Cucaah cun Laitlang a hruaitu hna zong hi puitlingmi kan si hau. Puitling lomi khua kan ruah ah hin dakaw puitling lomi a phi chuak cu hmailei caah tamaing chiami kan ṭial dih cu. Cucaah cun puitling taktakmi le zawnruahnak le kan timhmi kan hmuitinh khi fiang te theih i Hihi cu namtong hman ding si, hihi cu bia hman ding si timi, hihi cu kan unau kan thi si timi a fiangmi hruaitu zong kan si hau i mipi zong hi hruaimi bia a ei khomi kan si hau. Cu vialte caah hngalhnak kan i pek a hau, theihnak kan i pek hau. Cu ruangah cun ka bia chung te ah Laiholh kan hmanmi cu ee Hakha le Thantlang lawng nih kan ruahnak hman ṭha selaw kan lung hman lo selaw bia ṭha kan chim zongah Hakha Thantlang lawng nih kan thei ee ka ti pengmi ka si. Cucaah cun hi bia vialte hi kan duhnak vialte kan saduhthah le kan timhmui vialte kan hruaitu pawl siseh kan mipi siseh pakhat le pakhat na le hmuh um ding caah hin theihthiamnak um ding caah hin cun cawnpiaknak fakpi hau kan dirhmun fiang te an i hngalh hau lampi kaupi kan kawl hau e timi tu kha a tlangpi in chim ka duh deuh kehlei orhlei ti bantuk hi cu tlawmpal te keimah caah cun rule of law in a kalmi ka si caah zangfah tein mam tuk lei khi cu a fak tuk chim ka duh lo kan dihlak te puitling kan si hau timi te kha toifiannak tein haka in chim ka duhmi si ka lawm.